likwerdi. Sokosok! Kohdi! Sangama! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei elen en Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelehnier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449, me kehlailki watt nan FM megahertz 88.3, me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22. iang oh menseng kaselehlie mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet. Ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Enihlap Samatail Koht Sises, pwehki sapwellime kupwur soulap me kin sansal ni ei mour, me kitail en kak konidier marain en Kaun menseng rahnwet. Keipweni pohn erekiso kan Pohnpei ieu, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Nahnken ko, Wahnsawilmar kan, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros en palien mwomwohdiso, tiahk oh government. Oh I patohwan wauneki mehlel sapwellimar tohn wehi unsek, sapwellimar sounpapah Stephen Skipris Tani me pahn patohwan pahkihda program en ansou kiset. Oh I patohwan wiliandi board, commissioner, management oh tohndoadoahk en V6AH koaros, oh patohwan pousa tungoal rahnmwahu, oh patohwan luke kupwur akan koaros ong nan broadcast en rahnwet. Niesil, June 25, pahr en Kauno 2025, me pahn peipeiwei sang nan mehn kapehse kan en V6AH, me AM radio 1449, nan erein awa 16 sang met, patohla lel kuloak 10 soutik. FM radio 88.3, live feed nan YouTube oh Facebook, oh nan cable TV channel 22, nan erein awa 24. Iang oh ahi elep, ahi tungoal elep lepin sapwellime. Kitail pahn tapihkihda sapwellimatail program en rahnwet ki sapwellimen Kauno mahsen, me pahn sang nan Rongamwahu en Luk, irelaud 6, iretikitik 37, patohdi 38. Me mahsanih: Kumwail dehr kadeik meteikan, pwe kumwail dehr pakadeikada rehn Koht. Kumwail dehr keriahla meteikan, pwe kumwail dehr ale keriapamwail rehn Koht. Kumwail mahkohng meteikan, pwe Koht en kin ketin mahkohng kumwail. Kumwail kihwei, pwe kumwail en ale dipekpe sang rehn Koht. Kumwail wia kisakis sapan, e ahpw pahn ketin kasapahldohng kumwail ni uwe ieu me itar, me laudsang me siksang kowahlap, pwe mehn soangohte me kumwail pahn songki meteikan, ih me Koht pahn kin ketin songkin kumwail. Ahi met audepen de sapwellimen Kauno mahsen ong kitail menseng kapw en rahnwet. Kauno Koht en kaping, kasohkolokolok nan ehu kupwur katehlap pwehn me sapwellimatail tungoal mehn sawas sang rahnwet oh patohla. Oh ansou kiset pahn patohwan lukehiong Pastor Herman Sado ong nan loulou en ritingada sapwellimatail program en rahnwet. Menseng kaselehlie maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohndeke Pohnpei wet, tungoalenki kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohndeke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngankihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn mwengemwenge kan koaros, irail kan me mwengemwenge government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk, oh mwengemwengen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros maing Sahm. I peki maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesnes kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm, komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe nin duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla rahn marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap, irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwowini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr, seri kan me sohte apwal mwahu. Peki Maing Koht, nin duwen aht pwoson oh kamehlele me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwalihala arail anahn kan koaros Maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe nin duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, a popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahnwet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, a komwi Koht emen Maing Sahm me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwalihala. Kalahngan en komwi Maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohn deke wet kapwurewohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me en sansalki Maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan en Pastor Herman Sado. V6AH pil patohwan luklukehte mwomwohdiso teikan me inengieng pwe en pil ketikihdo de patohwando sapwellimarail arail tungoal loulou de kapakap akan pwehn kak pil wia sapwellimatail tungoal mehn doadoahk ong nan sapwellimatail station. Maing ko, kuloak en nan sapwellimatail station ansou kiset, minit 19 pwilelahr kuloak 6. Maing ko, kitail pahn sapahlih popouswei, sapahlih oh tapihkihda sapwellimatail prokram en kamweid ki sapwellimen Melkahka Kaping Sarawi kan. pwon kan. Oh, maing, I soundoar limpoak. Kaun en Kaun, me limpoak, ahi koapworopwor. Oh, komwi maing, I soundoar. Pahn nantihong ien idawehn kohkohlahte. Ni koukousoan pohn sampah wet, I raparapahki seli. Ale ni nsenamwahu ahpw soh diar pwe komwi te me ale ni nsenamwahu, komwi me ale mehlel mour. Sohte men rasehng komwi me kak kihsang ie nan dihp oh wehi rek laud me mihmi loale pohn sampah wet. Oh, maing, I soundoar limpoak. Kaun en Kaun, me limpoak, ahi koapworopwor. Oh, komwi maing, I soundoar. Pahn nantihong ien idawehn kohkohlahte. Ni koukousoan pohn sampah wet, I raparapahki seli. Ale ni nsenamwahu ahpw soh diar pwe komwi te me ale ni nsenamwahu, komwi me ale mehlel mour. Sohte men rasehng komwi me kak kihsang ie nan dihp oh wehi rek laud me mihmi loale pohn sampah wet. Maing, I soundoar limpoak. Kaun en Kaun, me limpoak, ahi koapworopwor. Oh, komwi maing, I soundoar. Pahn nantihong ien idawehn kohkohlahte. just a vessel. Thou art the potter, I am the clay. Use me, O Lord, I pray. Was lost, but now I'm found. I was blind, but now I can see. I am weak, but now I am strong. Oh Lord, I'm just a vessel. Thou art the potter, I am the clay. Use me, Lord, I pray. Lord, I give you my heart and my soul, my mind and my strength, all of me. 'Cause you are my God, my everything. Oh Lord, you are my King. Lord, I give you my heart and my soul, my mind and my strength, all of me. Here I am again, human through and through. Even though I try to hide myself in you, I wanna be just like you, but still I'm incomplete. As I bow before your mercy seat, Komw mwahngih de patohwan me soumwahu en limengmeng de TB wie tohtohlahr nan wehin Pohnpei, komw kak en eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong me mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempa roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipehiwei sang V6AH Radio. Sewese me I anahne, kenikiniki, pwihki me ni pehm, uhdahte nan ni pehm wet. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwohmwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhke koasoiong uh. Menlau, menlau sewese ie, weri et wokila. Weri et wokila, ngehi men tuhwong uh. Weri et wokila, ngehi men tuhwong uh. Menlau, menlau sewese ie, pwe I en kak pwurehng tuhwong uh. Tuhwong uh. Tuhwong uh. Yeah. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwohmwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhke koasoiong uh. Menlau, menlau sewese ie, weri et wokila. Weri et wokila, ngehi men tuhwong uh. Weri et wokila, Komw mwahngih de patohwan me aramas me ahneki soumwahu en limengmeng de TB kin kadaur ansou me kopokop de asi? Ih me kahrehda kesempwal kitail en kin pere kopokop de asi ansou koaros. Komw kak eker Public Health ni telephone number 320-6489 de 320-2217 ong mengihting kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Lapuran mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you again. Me ketin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Oh rahn lapuran mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Me ketin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Rahn lapuran mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Me ketin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Rahn lapuran mwo kaselehlie, long time no see you. Good to see you in Alabama. Me ketin kupwurei kitailla wasa me soisar, pwe kitail en pereperen. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Welcome, welcome, welcome home to Alabama. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Missouri, Kansas, North Carolina, Tennessee, Michigan, Cincinnati, Iowa, Alabama, Iowa, Kentucky, Oregon, Colorado. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Natio, hasta la vista, hasta luego, see you next time. Now, pretty lady, tell me, baby, where did I go wrong? Now, without your loving, baby, my world is going down. You say I this and do that, and me I hear you crying, and you are there lying. You is a liar, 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 with the man's on fire. Komw mwahngih me mie wini en kamwahwihla soumwahu limengmeng de TB. Aramas emen me tepdahr ale wini pahn sohla kak kadaur soumwahu wet ong mehteikan. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw eker Public Health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Looking back on the memory of the dance we shared beneath the stars above. For a moment, all the world was right. How could I have known that you would ever say goodbye? And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Holding you, I held everything for a moment. Wasn't I the king? But if I'd only known how the king would fall. They used to say, you know, I might have changed it all. And now, I'm glad I didn't know the way it all would end, the way it all would go. Our lives are better left to chance. I could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. Yeah, J-Mo, it's better left to chance. Could have missed the pain, but I'd have to miss the dance. I songosong ien kak en tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edomw ke kin mie. Inenen ei kin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. Ie telele, ansou I pahn ndaiong uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel wehwehki. I songosong ien kak tuhwong uhk, Songosong ien kak tuhwong uhk, wehi melidek ia edomw pekin mie. Inenenei kin tuhwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lele, a sohte I pahn ndaiong uhk, soahng koaros I kin lalahle rehmw, iet I kak koasoia pele, dahme I kin tuhwongki, I men pil wehwehki me I lapalap, e tuhwala mehlel ong uhk. Songosong ien kak tuhwong uhk, wehi melidek ia edomw pekin mie. Inenenei kin tuhwala, wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Iet lele, a sohte I pahn ndaiong uhk, soahng koaros me I kin lalahle rehmw, iet I kak koasoia pele, dahme I kin tuhwongki, I men pil wehwehki me I lapalap, e tuhwala mehlel ong uhk. Iet lele, a sohte I pahn ndaiong uhk, soahng koaros me I kin lalahle rehmw, iet I kak koasoia pele, dahme I kin tuhwongki, I men pil wehwehki me I lapalap, e tuhwala mehlel ong uhk. Komw mwahngih me koasoandi soumwahu limengmeng de TB kin patohda public health de ni dispensary kan ni sohte isepe. Ma mie sapwellimomwi iren kalelapak, a komw kak eker public health ni nempehn delepwohn 320-6489 de 320-2217. Mehn kapehse wet kaunopada sang public health pahn kempahn roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Rahnwet I wie wala, wala. Mehn sempe kan re perenki. Komw mwahngih me nan Pohnpei rahnwet, aramas akan me kadirekdahr ahneki mwahsen HIV me 18, oh met sansal sang ni koasoi en HIV me wiawiher kan. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. It's all good. Representing my one, Shadow. Sure. Alright, baby. Komw mwahngih me doadoahngki mehn parara de condom oh loalopwoat ongete aramas emen wia mehn sewese irehdi mwahsen HIV? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Ke sohte mie. Ke koasoiong ie, oh perendohng ie, oh mihtikiehdi. Ia pwurehngkihda me ke kohdo rehi oh pwaliehdi. Ke koasoiong ie, oh perendohng ie, oh mihtikiehdi. Komw mwahngih me mie winien HIV, aramas me iang ahneki mwahs en HIV oh kin aliale sawas en wini wet ni pwong pahn sohte kak kadaur HIV. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Leledohng nan mour wet. Kalahngan en kupwuren akan koaros, maing, me ketin komwkomweisang Keieu Pohnpei Radio V6H. Kuloak en nan sapwellime station nan South East, 1 mwohn kuloak 9. De minit 59 solahr kuloak 8 menseng. Maing ko, kitail pahn pwehki sang nan program en kamweit oh karonge sakaradahn campaign kan ong usuhs special election ong keriaun Kepina. Keieun sakarada pahn sang candidate Brian P. Excite. Iang oh kaselehlie maing ko. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal sakaradahn kapehse wet, I men patohwan tiengki ei tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht ieias. Pwehki sakarada wet e pahn patoh ni leng oh pwopwoud wehi ong kahlap ko ong Pohnpei oh tohn wehi unsek, I men wia ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren erekiso en Pohnpei. Wahu ko, Iso Nahnken ko, sakaradahn wahu pahn kupwuren Likend ko, Nahnalek ko, oh Nahnkeniei ko. Wahu ko wasahi oh olusou kan koaros. Wahu ko Nahlaim oh serisou kan koaros. Wahu ko soumas akan oh pelien dal akan koaros. Wahu ko lengleng samworo kan koaros, oh wahu ko lengleng keidi koaros nan pelien tiahk en ieias en Pohnpei. Ei tungoal wahu ong mengmengen rahn siluh en sapwellimatail government en Pohnpei. Wahu ko Kepina oh Acting Lieutenant Governor de keriaun Kepina. Wahu ko cabinet members kan. Wahu ko Speaker en Legislature oh iengomwi senator kan koaros. Wahu ko sounkopwung lapalap oh iengomwi sounkopwung kan. Wahu ko iengomwi sounkopwung kan koaros. I pil men wauneki moangen palien nan local government oh pouse ei tungoal wahu ong national government. Wahu ong souleng koaros nan mwomwohdiso kan, ei tungoal wahu ong kaunen peneinei oh kaunen kainene kan koaros. I pil men wia ei tungoal wahu ong kompoakepahi candidate kan, wahu ko candidate Bermans Altis. Wahu ko candidate the Honorable Incumbent Senator Earlene S. Moffitt. Wahu ko candidate Joseph Philip, oh wahu ko candidate Wilson Panuel. Ei tungoal wahu ong koaros mehn Pohnpei me patoh de ket Pohnpei oh pil maslikin Pohnpei. Ei tungoal wahu ong popohl ong koaros mehn peipeian mehn kapehse wet. I patohwan wia emen sapwellimamwail mehn pilipil ong sehr en keriau en kepina, me patohwan kosonnedier en doula ni July 1, 2025, oh ngehi Brian P. Excite. Ei tungoal sou dipwilap. I patohwan ipwiong dipahko, wahn mwahngih dipwen wai, eleng mwahngih dipwen wai. Ei tungoal werek Nikita Albert Kilmehde. Aht tungoal kowa me welimen. Ei kaping konehng sang Wasa Lapalap nan pwutak pwukin iap Nanmwarki en Wehin Sokehs, Nahs Sokehs. I pil patohwan kaping konehng sang Isipahu Wasa Lapalap Nanmwarki en Wehin Madolenihmw, South Lower Madolenihmw. I pil patohwan kaping konehng sang Pwoud Lepen Net Wasa Lapalap Nanmwarki en Wehin Net, Soulikin Malalap Net. I patohwan nan mehn kapehse ansou wet pwe en sakarada pahn kupwur oh sekere tohn wehi unsek me I patohwan tungoalki ineng oh ngoang en wia candidate en keriau en kepina. Ei tungoal kairoir en doadoahk Unity and Prosperity. Ieiaspene ni popohl oh mour mwahu, wia kapai en tohn wehi. Ehupene tohn wehi Pohnpei ong kapai. Ih poahsoan en keirdahn wehi. Ma tohn Pohnpei pahn kerimwel oh nsenamwahu, a samatail wehi pahn keirda. I patohwan me kosonned kosonnedier pwukoahn keriau en kepina, oh I onopadahr oh ahng kapwaiadahn kapwukoah kan koaros ni eh pahn patohwan ehukihong mehn Pohnpei nan irair en pahr riau. I pahn patohwan rop elen sawas koaros pwehki en sewesehki sapwellimatail wehin Pohnpei. Pwehki ni wahu komw ketila de patohla oh doadoahngki sapwellimamwail mehn pilipil me Kauno ketikihong emenemen kitail. Komw ketila usuhs ni July 1, 2025. Ngehi candidate Brian P. Excite, ni wahu oh karakarahk, kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie. Erehr. Kalahngan en kupwur akan koaros. Mehn mwohn tuhkit ehu pahn kompene. Opwet sakaradahn campaign me sang candidate Arlene Moffitt. Iang, mwohn ei pahn doula nan ei tungoal sakarada, I men tiongki ei tungoal kaping oh keipweni pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki kupwur kalahngan me re ketin sapwellimanikihong kitail sapwellime souleng nan Pohnpei oh sampah unsek. Kitail kapingki sapwellime koasoandi kan me miehier oh mehkoaros me pweidahr oh me pahn pweida. Iang, ei tungoal sakaradahn keipweni oh wahu pahn kupwuren erekso en Pohnpei ieu. Ei tungoal wahu oh sakar misik pahn kupwuren Wasa Lapalap Isipahu, Nanmwarkien wehin Madolenihmw. Wasa Lapalap Sangoro, Nanmwarkien wehi Sohn, Wasa Lapalap Souk Souleng, Nanmwarkien wehin Kiti. Wasa Lapalap Nanpwutak Pikeniap, Nanmwarkien wehin Sokehs. Wasa Lapalap Pwoudlepen Nett, Nanmwarkien wehin Nett. Wasa Lapalap Dohkasa, Nanmwarkien wehin Pingelap. Wasa Lapalap Peiweileng, Nanmwarkien Sapwuahfik. I pil tungoalenki wahu lap pahn kupwuren Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko, oh sapwellimahr lapalap keidi kan koaros nan pelien tiahk Pohnpei wet. Pwilihki wahu wet kaunen wehin Kapingamarangi, Nukuoro, oh Mwekillo. Ahi tungoal wahu tohrohr en doke kaunen mwomwohdiso kan koaros. Ahi tungoal wahu tohrohr ong sapwellimatail President en FSM oh First Lady en FSM, Vice President oh omwi tungoal worok, Speaker en Congress oh members of the 24th Congress, Chief Justice en FSM Supreme Court, oh iengomwi Associate Judges kan. Ahi tungoal wahu en pil doke Governor oh First Lady en wehin Pohnpei, Speaker en Pohnpei Legislature oh members en 11th Pohnpei Legislature, Chief Justice en Pohnpei State, oh iengomwi Associate Judges kan. Ahi tungoal wahu en pil doke kaunen local government kan, Speaker en Council kan, oh Chief Justices oh Associate Judges. Men pohnese business community en wehin Pohnpei, NGOs kan, oh I pil men pohnese oh wauneki ohl pahmen me pil iang wia candidate ong sehr en keriaun Kepina. Oh ahi tungoal rahnmwahu ong tohn wehin Pohnpei unsek, Pohnpei wet, oh maslikin Pohnpei. I men pohnese mehlel lih silimen: Ana Mendiola, President en FSM Development Bank, Kiumi Albert, mehn kadair lapalap en wehin Madolenihmw, oh Christina Elnei. Me kamwahuier doadoahk en wia candidate ong Lieutenant Governor, oh wia ahi kaping kalahngan ong irail pwehki amwail tungoal kairoir me lih konehng en iang wia pwukoa en Lieutenant Governor, mendahte ma sohte pweida mie, ahpw amwail patohng nan doadoahk wet ritingadahr wenihmw ieu ong lih oh dien mwuhr kan. Kalahngan en kupwuramwail. Sang ni kapalsalehdalahn keriaun Kepina, sehr en keriaun Kepina tohndahr me alehda usuhs tohrohr me pahn wiawi July 1, nin duwen ruwesen poahsoan en kosonned. Candidate limmen kasalehdahr arail inengieng en pah wehi ni arail patohwanlongehr arail tungoal ahd pwe ren wia sapwellimen wehin Pohnpei mehn pilipil en audehda sehr tohnda wet, sehr en keriaun Kepina. Ngehi, Erelin Semes Moffitt, iei emen sapwellimamwail candidate. Pwehki doadoahk wet ah pahn pidada Pohnpei unsek, a I kamehlele me e konehng ien wia ekis kapehse ni oaralap ong tohn wehi. I patohwan wia emen weliepen wehin Kiti nan mwomwohd en pwihn en kou kosonned keisek ehu en Pohnpei State Legislature. I patohwan kamehlele me erein ansou me I wiewia ahi tungoal pwukoa en weliepe nan Legislature, Pohnpei unsek mwamwahngih oh patopatohwan ahi tungoal doadoahk, oh pahn kak en wia sapwellimen sounusuhs mehn tenek ma e konehng kupwur akan en doke ie ong sehr en keriaun Kepina. Irelaud siluh en poahsoan en kosonned en Pohnpei koasoanedier pwukoahn government ong tohn wehin Pohnpei me iangahki roson mwahu, kamarainen tohn wehi, poadoarepen aramas, keirdahn paien wehi, oh doadoahk kan me kesempwal ong utungada keirdahn paien wehi oh momour en aramas me duwehte ahl, pihl, lioal, mehn peidait, oh mehn lokaia me iangahki telephone oh internet, oh pil kasukuhl en keirda oh koahiek en tohndoadoahk, capacity building. Koasoandien doadoahk pwukat, ih me pwihn en kauwada kosonned kin apwalih ni wiawidahn kosonned oh kamanamandahn tohtohn apwalihada doadoahk en keirda en wehi oh momour en aramas. Ohpis en Kepina oh keriaun Kepina me pwukoahki kakehlaka kosonned akan oh doadoahngki tohtohn doadoahk kan me pwihn en kou kosonned kamanahda. Keriau en Kepina emen wia sounsawas ong Kepina Oh e kesempwal kepina oh keriaun kepina en kak doadoahk mehlelpene oh utuhtpene pwe pweidahn doadoahk en kak mie me pahn apwalihada anahn en keirdahn Pohnpei oh mour mwahu en tohn Pohnpei unsek. I pil wehwehki souitar kan me mie me kin kahrehiong aramas tohto a kin peikasalki ahn government pahwehi. Ma kupwuren wehi pahn doke ie, I patohwan kaunopadahr ien ahng kupwuramwail en pahda ohpis en keriaun kepina oh ehukihong kepina kaweidpene oh utuhtpene en mie me pahn kak en apwalihada souitar kan pwehn pwurehng kapwurehiong tohn wehi koapworopwor oh likilik pohn sapwellimamwail de amwail tungoal government. Kumwail kesempwalki sapwellimamwail pwungen usuhs oh ngoangki kotla de patohla iang usuhs, pwe sapwellimamwail pwungen usuhs en kak iang patohng wadepen pilipil en weliepamwail nan sehr en keriaun kepina. Pwe en kair ahi tungoal sakarada, e lelehr ansou kitail en kak likih oh koapworopworki me lih kak iang wia pwukoahn papah wehi oh kaweidada doadoahk pisetik en apwalih tohn wehi nan pwukoahn kakehlaka kosonned. Ma komwi apwalki pilada nanpwungen ohl pahmen, a komw kotla ni wasahn usuhs oh pilada lih candidate emen me patoh nan ballot. I peki sapwellimamwail utuht oh loulou nan doadoahk wet pwe en kak nsenamwahu oh pweida mwahu ni popohl oh onopek mwahu. Kumwail ketin marahrahda oh kotla usuhs Sulai 1. Erehr ahi tungoal sakarada, ngehi sapwellimamwail candidate Erelin S. Moffitt ong sehr en keriaun kepina. Kalahngan en kupwur akan koaros, maing ko, I sakarada, kumwail pahn sakarada pahn en campaign ong usuhs tohrohr ong keriaun kepina. Maing ko, kuloak en nan sapwellimomwi station en Sokehs, kuloak 5:38, pil kuloak 9. Oh maing ko, kitail pahn tapihada oh pwukoa wei nan program en komwi. nan Pohnpei. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet, mwehi kiowe ko dien mwurekan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma kitail ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwuka kesempwal wet, seren keredi oh kerada. Na peserengki pwuka kesempwal wet. Mendahte ma kitail ewe, kalahngan oh sewesehda, utungada oh usada, weliepe mwahu. Ong Congress en wia weliepe likilik. Ong komwi, ong ngehi. Dien mwehi, dien mwehi kapwuwet, mwehi kiowe ko dien mwurekan. En soano nsenamwahu pwe kitail mehn Pohnpei. Kitail koaros mehn Pacific, mendahte ma kitail ewe, kitail ehupene ni mehlel. Utungada, sarekada pwuka kesempwal wet, seren keredi oh kerada. Konehng peserengki pwuka kesempwal wet. Komw mwahngih me nohno men me ahneki mwahsen HIV oh kin aliala wini ni pwong, e pahn sohte kak kadaurong nah seri mwahs wet nan irairen liseian de naitik. Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health, pahn kempen roson mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio. Komw mwahngih me wiepen iren koasoi en HIV kin mwadang, kin apwal ni koneinei oh rir, oh pil kin patohda ni soisais de isepe? Mehn kapehse wet kaunopada sang Public Health pahn kamparison mwahu en wehin Pohnpei oh peipeiwei sang V6AH Radio.